Wel, mae hon yn olygfa sy'n wastod yn denu'r dorf ar y dydd Iau yma yn y sioe. Creaduried urddasol iawn ar Ceffylau Gwedd. A maen nhw yn rhan ucha y prif gylch. A mae yna rhywbeth tyner iawn amdanyn nhw hefyd fel creaduried. Wy'n dwlu gweld yr unig fel hyn, mae rhaid gweud, a trenu bod nhw yn y cornel o'r cylch, ond wrth gwrs mae'n ddwrnod fysi, ond ddoi o ni o hyd yn hoff iawn o gael cipgolwg ar yr Ceffylau Gwedd, wel wy'n galw nhw yn fe Shires wrth gwrs, a dosbarth ni'n gweld nawr yw'r adferch 3 o od. Ac e'r beirniad, Yvonne Simons, fi'n credu, Mrs Yvonne Simons, sydd yn cael y gwaith. Ac y maint o waith yn trial barnu maint y Ceffylau hyn. Beth yw taldra Ceffyl Gwedd fel rheol? Wi ddim yn siŵr, wi ddim yn credu bod ychydig penodol, oes e? Na, wi ddim yn credu bod e. Wi ddim yn credu bod e. Yn naturiol, dyn nhw ddim yn fach, anyway. Na. Ond y gwaith sy'n mynd mewn drych. Lle ni gweud yn unan, Rob. Drych. Gallet ti ddysgu mas o hyn. Mae eisiau rhyw banau a stwff no ti. A'r things bach na ni mwng nhw. A hyd yn oed ar y cynffon, mae'r manylion pan ti'n paratoi nhw o ran i golwg ar gyfer y gystadleuaeth. Mae'n holl bwysig, wy'n deall, yn y dangos. Ti'n gwybod, mae fe'n rhywbeth mae pob ceffyl yn cario. Ac plethu'r cwt na, mae part o'r cwt yn cael ei siafo fel fyd. Tyma bach mae yna reswm am siafo'r cwt achos ti'n gwybod, achos Ceffylau Gwedd yn gweithio mewn mwd a pwdell a just cadw'r blew ar wahân. Achos mi oedd yna resymau ymarferol iawn i pam bod y Ceffylau Gwedd gyda ni pan ti'n meddwl y gwaith o'n nhw arfer wneud flynyddoedd yn ôl. Nhw oedd yn bwydo ni mewn ffordd yn dyfe. Dyna pwy oedd yn bwydo ni mewn ffordd. A cario trafod y tir a tynnu'r tato ac dod â fe drws i fwydo ni. A diddorol fyd mae'n rhaid gweud, fe gawn ni gystadleuaeth yn hwyrach yn y diwrnod. Yr gystadleuaeth y Price, beth oedd y gystadleuaeth y Cydi, bydd yn dewis y ceffyl ysgafn gorau o'r maes hyn i fi flaen i gystadlu mewn llaw yn sioe ceffyl y flwyddyn. A dyma'r unig ceffyl sy'n ffili gystadlu am ben cybwriaeth na, achos bod e'n drwm. Trenu wir. A ti'n mwyn nath niferodd y Ceffylau Gwedd gwmpo dros ryw filiwn i ychydig filodd erbyn y 1960. Cyn llead o ddisiau nhw yn ymarferol, meddwl di am y peiriannedd yn dod nôl, wrth gwrs, mewn. Wir. Diddorol ddo, mae'r Ceffylau Gwedd, mae yna nawr ddosbarthu o dangyfrwy. Am boblogaidd iawn. Odyn nhw? Mae'r tir yn symud am sy'n maen nhw'n mynd. Allen ni feddwl. Ond maen nhw'n boblogaidd iawn. A mae hwnna siŵr o fod yn rhoi mwy o bwrpas eto ac yn well i'r bryd arbennig yma. Yn sicr. Jumped into someone else's. So I got that. I don't know. They let our foul up here. Speak a bit medical. That's that fighting. That's out of near the one.